Dry chili local. Etu guti khan tu ulai kena hi dali lobo. Piche te etu khan sob mehen kuribole ase, etu karne guti dalile na olop bhal nai hoi. Etu karne guti khan sob ulai le etu he bhal ase. Color bhal hobo karne tomato ekta tu dalibo. Ekhon etu kiman deri banabo, eman mitha thake. To olop deri banai lobo. Etu bana homoi te bhat bi uthai loishe. Banai thakibo. Etu pani tu sukishe. Etu, etia tu mehen kuri lobo de, etu khan sob mehen kuri lobo. Etu khan phutia piche te mas dali lobo. Etu mas dali lobo de. Mas aro etu khoni bona homoi te tu pani kamti nahobo lage, pani kamti hoishe koile, hoi, kunba tu pani kamti bi bhal lagibo bi pare hoi. Hoile bi ami karne tu pani kamti tu loss ase. Pani kamti nahobo lage, aro pani olop bishi bishi enika kurikena, etu hi mitha hoi. Sabji bona homoi te pata steam kuri lobo. Kunba yellow nishina bi ase, hoile bi thanda jaga para eman dur para manu para ani kena he ami ke dishe. Eman dur para ani kena phelabole ekdum morom na. Etu karne etu khan sob dali loishe. Ekdum mitha ase, sabole yellow nishina ase, hoile bi ekdum mitha ase. Pata tu steam kuri loishe de. Aya, Color tu ekdum bhal de. Nimok taste kuri lobo. Thik ase, nimok tu ekdum thik ase. Bishi bi nohoi, komti bi nohoi, ekdum bhal ase. Wow. Khabole ekdum mon hoise de. Wow. Sabi na, ekdum bhal. Ekdum mitha, ekta alag mitha thakibo de etu. Ki misa kobo? Oh, rukhibo napara hoise. Bhat khabole bi mon hoise. Hoise. Hoise, apni bana tu dikhibo paise. Last loke sai dia karne bishi thanks. Aro next video te log kuribo de. Bye bye. Take care.